Igrit! Igrit! Happy birthday to myself. Thank you, Lord. Idlan. Ay, Boss Idlan! Happy 37. Happy 40th birthday. Idlan. Tiguwang na kanya. Waa ka. Boss Idlan, birthday. Boss Idlan, happy 33rd birthday. Mabuhay ka agad. Gusto mo. Grabe, boss. Grit, Boss Idlan. Diba? Grit si Boss Idlan. Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Boss, gusto ko mga 5 minutes. Ganyan, no? Ay, 43rd birthday. Sir, salamat sa pagdating mo dito sa mundong ito. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Kang alamat. Na ang birthday. Dara, happy birthday. Ang mga dagon dia. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy 33rd birthday, Mandel Palmero. Tiguwang ng mundo ah. Happy na ito, ano Gusto day ka day. Happy birthday, Buki. Happy 33rd birthday. Gusto mo paliguan to yan. Happy 37 birthday sa akong pinakusgana mo nga operation si Mandel Palmero. Der, happy birthday der. Naot ko nga nahimog malampuson kakaroon ko der. God bless. Seryoso ra kayo. May kadali tao. Great. Happy birthday sa akong pinakagahi nga operation. 37, sir. 37. Birthday. Great mo classmate. Happy birthday. Ha? Sila na edad. 37. 37. 37. Happy 37th birthday sa akong pinakakusgang classmate sa operation. 37 Lord. San Isidro Labrado, happy birthday. Happy birthday dahil sa pinakakusgang nga operation. Kusgan og tiyo. Yawa. Happy birthday dahil sa pinakabutan ako nga busing Tirpal. Happy 37. Happy 37th birthday. Sana'y mabasa ka ngayon. Idlan Palmero. Sana'y mabasa tayong lahat. Asa pa to? Damay na. Isa pa. Isa to? Naman na ba? Senderita. Ano, guna din bilyawan? Leader. Happy birthday, sir. Sir. Sir Love. Sir Love, ya Idlan Palmero, basa ka. Birthday ni ko anday. Good ka ni. Happy birthday, sir Idlan Palmero. Sir. Igrit. Igrit. Happy birthday to myself. Thank you Lord.